Malam Jumat ada penyaluran udah punya bini. Kalau gua duda juga udah anu rongsokan dikiloin bay paling 3.000. Apa iya ada yang mau sama gua? Nggak apa-apa dah, janda juga gua mah. Yang penting apanya bay? Apaan? Janda, yang penting apanya biar janda juga. Oh, yang penting jandanya. Oh, disebut Fahmi tuh. Yang penting jandanya. Ah, wah dulu nggak ngomong begitu. Lu kata perabotannya. Kalau vulgar nggak enak. Oh iya. Lagian begini. Apaan? Semprul ya. Nah. Kan hujan deras airnya muter. Naik sepeda pergi ke setu. Maksudnya apaan? Biar kata beras tinggal seleter, urusan janda nomor 1. Cakep. Bisa aja lu, Bay. Kan begini, Bay. Kalau naik sepeda pergi ke setu, iya, sandelnya kulit kudu diganti. Lah ya maksudnya? Nah kalau urusan janda, gua mau nomor 1. Tapi kalau masalah duit, urusan nanti. Cakep.